Genesis chapter 11. Mathomong batho ba lefase lohle ba be ba na le polelo e tee fela, mme ba šomiša mantšu a swanego. Ge ba faolalela thoko ya bohlabela, ba ile ba fihla molaleng o mongwe kwa Babilonia, gomme ba dula moo. Ba botšana ba re, tlang re bopeng ditena mme re di thume di butšwe. Ka gona ba ba le ditena tša go aga le letsopa la go di swaraganya. Ke moo ba itšego, bjale a re ageng motse wa tora ye e fihlago le godimo, gore re tle re itirele leina mme re seke ra šwalalanywa le lefase ka moka. Morena a theoga go tlo bona motse le tora yeo batho bao ba di agilego, mme a re, bjale bonang, batho ba ka moka ke batho ba tee gomme ba bolela polelo e tee. Se eno ba mathomo a se ba tlilego go se dira. Go se go ya kae, ba tla ba kgona go dira se sengwe le se sengwe se ba nyakago go se dira. A re theogeng re o hlakahlakanya polelo ya bona gore ba seke ba kwešišana. Ke mo morena a ba tšitlantše go gohle lefaseng, mme ba sehlo ba aga motse wola. Motse wo wa bitšwa Babele, ka gobane moo morena o hlakahlakantše polelo ya batho ka moka, mme go tloga moo a ba tšitlanyetša gohle lefaseng. Ditlogolo tša Seme šidi. Mengwaga ye mebedi ka morago ga lefula, ge Seme a na le mengwaga ye 100, o ile a ba le morwa Arpakshade. Ka morago ga fao a phela mengwaga ye mengwe ye 500, mme a ba le bana ba bangwe. Ge Arpakshade a na le mengwaga ye 35, o ile a ba le morwa Shelage. Ka morago ga fao a phela mengwaga ye mengwe ye 403, mme a ba le bana ba bangwe. Ge Shelage a na le mengwaga ye 30, o ile a ba le morwa Ebere. Ka morago ga fao a phela mengwaga ye mengwe ye 403, mme a ba le bana ba bangwe. Ge Ebere a na le mengwaga ye 34, o ile a ba le morwa Pelege. Ka morago ga fao a phela mengwaga ye mengwe ye 430, mme a ba le bana ba bangwe. Ge Pelege a na le mengwaga ye 30, o ile a ba le morwa Regu. Ka morago ga fao a phela mengwaga ye mengwe ye 209, mme a ba le bana ba bangwe. Ge Regu a na le mengwaga ye 32, o ile a ba le morwa Seruge. Ka morago ga fao a phela mengwaga ye mengwe ye 207, mme a ba le bana ba bangwe. Ge Seruge a na le mengwaga ye 30, o ile a ba le morwa Nahoro. Ka morago ga fao a phela mengwaga ye mengwe ye 200, mme a ba le bana ba bangwe. Ge Nahoro a na le mengwaga ye 29, o ile a ba le morwa Terage. Ka morago ga fao a phela mengwaga ye mengwe ye 119, mme a ba le bana ba bangwe. Ge Terage a na le mengwaga ye 70, o ile a ba tatago Abram le Nahoro le Harane. Šidi ditlogolo tša Terage yo e bilego tatago Abramu le Nahoro le Harane. Harane e bile tatago Lote, mme Harane a hwela motseng wa gabo wa Ure kua Babilonia, tatagwe a sa phela. Abram a nyala Sarai, mme Nahoro a nyala Milka, morwedi wa Harane. Morwedi yo mongwe wa Harane e be e le Jiska. Sarai o be a sa belege. Terage o ile a tloga motseng wa Ure kua Babilonia a na le Abram, moragwe le Lote, setlogolo sa gagwe, morwa wa Harane, le ngwetši ya gagwe Sarai, mosadi wa Abram, a leba Kanane. Ba fihla Harane mme ba itulela gona. Terage o ile a hwela moo a na le mengwaga ye 205.